Koj nyob ncuj peb lub zos ces hnub no kuv tuaj thaij rau koj saib na. Koj puas paub tias peb nyob hauv peb lub teb chaws no ces tsis muaj xoov tsis muaj diaj, koj xav xav nrog kuv hais lus los koj hu tsis tau li os. Koj mus nyob rau sab Suav teb koj nyob li cas lawm xwb, tam sim no ntuj los lig pom kev na. Ces nim tshav ntuj rig, nim muaj huab ya niab niab, dej ntshiab si, qaib qua lom zem ntws, tsev ncho vog rau kho siab khuav li xwb os. Ntuj, yog Hmoob tej poj niam ces nej nyiam mus nyob Suav teb nej nyiam tau zoo lawm tiag. Peb nyob lub teb chaws no ces muab nraug qaum coj los tiv tshav tiv nag coj los khwv nyiaj, es khwv khwv yus nim laus tag los nim tsis tau dab tsi li nej os. Ces nej muab lub cev nkauj xwb coj khwv nyiaj nyob rau Suav teb nim yuav tau tib tug txiv muaj nyiaj muaj txiaj muaj txiag nplua nuj, ntshe nim tau zoo lawm tiag. Ces nim yuav tau zoo lawm tiag. Peb khwv khwv khaub hlab tag txom nyem tag, ib txhais khau los twb tsis muaj tsau lawm tiag. Hnav tib tsho nruag nruag coj los tsuj eem tuaj qhia rau nej saib lawm xwb. Nej pom peb lub zos no ces nco ntsoov comment tuaj thiab pab đăng ký kuv lub kênh thiab, pab đăng ký kuv tus YouTube thiab na. Cov phooj cov ywg, ces koj nyob tim ko ces koj nco nco peb lub zos thiab peb lub tsev no, hnub no kuv tuaj thaij rau koj saib thiab. Peb lub tsev ces yog rau tid na. Nco ntsoov es koj thiaj paub os, tom qab koj los saib peb no ces koj thiaj paub os. Seb puas zoo os, yog mej nyiam peb lub zos thiab hauv no muaj paj txiv dua paj txiv khawb, peb hnub ces tawg tau zoo nkauj tshaj plaws li na. Cov phooj cov ywg, peb teb chaws ces tshiab tshaj plaws li. Nyob rau zoo li no xwb nej thiaj pom tau hais tias tsis muaj xoov tsis muaj diam thiaj hu tsis tau rau nej thiab. Kuv tus YouTube los thiaj li tso tsis tau nam tuaj rau nej saib na.